masjid. Haram. Kamu tahu haram itu ada dua. Ada haram li dzatihi, ada haram li hukmihi. Ada haram karena zat, ada haram karena hukum. Haram karena zat, anjing, babi, itu zatnya memang haram itu. Khomer, kecuali idza takhalalat binafsiha, kecuali kalau itu khomer berubah sendiri jadi cuka. Selama dia masih khomer, ketika itu haram. Zatnya haram, najis. Itu haram. Ada haram li hukmihi, zatnya halal. Ini Pocari Sweat, zatnya halal. Tapi hukum meminumnya bisa jadi haram. Kok bisa? Kalau ini Pocari didapatkan dari mencuri. Kamu ke warung, kamu curi Pocari Sweat, zatnya halal, tapi zatnya suci, tetapi hukum kamu meminumnya haram. Kenapa? Karena didapatkan dari cara yang haram. Nah begitu juga rokok. Rokok ulama berbeda pendapat. Ada yang bilang haram, ada yang bilang makruh. Ya kita ambil makruh aja lah, karena saya juga ngerokok. Saya kan ngerokok. Kita ambil makruh. Kenapa rokok makruh? Rokok makruh karena bikin bau mulut. Sama kayak bawang merah, bawang putih, itu makruh. Jengkol, enak banget itu. Pete, itu makruh. Karena ibu-ibu masuk masjid, ibu-ibu nih, bapak-bapak, kamu habis makan bawang putih. Habis makan bawang putih, mulut kamu bau bawang, masuk masjid, itu hukumnya makruh. Habis makan bawang, habis makan jengkol, mulut kamu bau, masuk masjid, itu hukumnya makruh. Jadi itu, kita ambil hukum rokok makruh aja. Tetapi rokok yang makruh, hukumnya bisa berubah menjadi apa yang mengharamkan? 3. Waktu, tempat, keadaan. Waget, mahal, hal. Waktu yang mengharamkan, lagi maulid, lagi baca maulid, waktu baca maulid, rokok, haram. Itu pertama. Kedua, tempat. Kamu ngerokok di masjid, masjid ini tempat yang mulia, masjid tempat yang agung. Ngerokok dalam masjid, haram. Itu tempat mengharamkan. Ketiga, keadaan. Kamu lagi ngerokok, di samping ada ibu-ibu bawa bayi. Dengan kamu ngerokok mengganggu dia, mengganggu bayinya. Pada saat itu, dalam keadaan seperti itu, rokok hukumnya berubah menjadi Jadi pasang akhlak, pasang adab yang baik di majelis Nabi Muhammad. Kenapa? Malaikat saja nggak punya adab. Ketika Nabi Isra Mi'raj dipatahin sayapnya, apalagi kita. Oke, ini kan berikutnya adalah mengenai hukum merokok. Saya pribadi ya, kalau berbeda pendapat ya saya hargai silakan saja. Tapi saya pribadi mengatakan haram. Haram saya pribadi. Kalau antum percaya dengan saya, ya antum tinggalkan rokok. Tinggalkan. Tolong sampaikan pada saya saja bukti, satu saja menguatkan pada saya bahwa rokok itu bisa halal. Halal itu kan artinya nggak ada masalah. Hilal muskilah, nggak ada masalahnya. Tidak menimbulkan masalah, tidak madarat, tidak melanggar unsur yang bisa menyebabkan jatuh hukum-hukum yang sifatnya kemudian mencegah dari keburukan. Baik, mencegah dari keburukan. Segala yang halal pasti baik. Baik dari segi hukum, baik dari manfaat, baik untuk kesehatan kalau itu makanan, baik untuk fisik kalau itu pakaian, baik untuk kehidupan kalau itu sekitaran dalam kehidupan kita. Sekarang persoalannya, tolong tunjukkan pada saya di mana sisi baik rokok yang dipandang secara objektif itu baik. Mana baiknya? Kalau rokok itu baik, antum boleh nggak anak antum yang 5 tahun dikasih rokok? Katanya baik. Antum sih nggak membolehkan anak antum merokok. Kenapa antum merokok? Bikin? Dan antum sepakat bahwa rokok itu kan ada racunnya. Di dalam rokok itu ada sesuatu yang berbahaya. Antum yang merokok, Masya Allah, menebarkan juga racun untuk orang lain. Dan penghisap itu kan lebih banyak ya negatifnya dibandingkan dengan perokok aktifnya. Perokok pasif itu lebih berbahaya. Dan sudah banyak penelitian di situ. Maka kalau saya pribadi mengatakan rokok haram gitu kan. Jangan membunuh jiwa sendiri dengan keadaan yang demikian. Kalau antum masih mau mengambil yang lainnya, ya itu terserah antum pribadi. Ya, tapi kalau antum bisa merokok misalnya sampai malam ini, saya katakan pada antum, kalau antum mencintai kita semua, berhentilah antum merokok. Simpan. Ya, setiap antum merokok, Masya Allah. Setiap mau merokok, antum bikin kotak aja dulu. Kalau bisa kotak kayak akuarium. Simpan. Ya, terus kebiasaan antum merokok, begitu kemudian ingin beli rokok, antum ganti, Bismillah, masukkan ke akuarium itu. Bismillah, masukkan lagi. Bismillah, setiap mau merokok, berlindung kepada Allah. Ya Allah, jauhkan saya, Allah. Dari rokok, jauhkan saya. Minta. Bertekad. Tapi konsisten. Ya, begitu uang siap diberikan, masukkan akuarium. Lihat dalam setahun. Begitu setahun, bisa beli motor antum. Buka akuariumnya,
antum lihat, ternyata kebiasaan merokok itu ketika antum simpan, hasilnya bisa bermanfaat lebih untuk antum. Ya, jadi saya mohon kepada antum semua, kalau merokok lebih baik berhenti saja. Kalau ada pendapat lain, itu pendapat masing-masing. Tidak harus dan saling berselisih di situ. Jelas ya? Ustadz nggak merokok aja, nggak tahu caranya merokok. Ya memang saya nggak merokok, kan? Apa yang mau dipaksakan di situ? Tapi sayang seribu sayang, hari ini orang Islam buka puasa udah dibilang Nabi makan yang manis, jangan yang dibakar api. Sekarang yang dibuka puasa api dimakan. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu. Ini memang malaikat kalau nengok orang Indonesia itu terheran-heran ini. Iki piye kowe kira? Jangan yang dibakar api, malah api yang kau makan. Seandainya Nabi turun lagi ke dunia, seandainya lihat orang Islam Indonesia buka puasa, heranlah Nabi itu. Kenapa umatku jadi ular naga semua? Berasap semua, bagaimana ini? Berhentikan rokok. Tidak usah bertengkar soal hukum. Saya panitia pemutus rapat tentang rokok pada Ijtima Majelis Ulama Komisi Fatwa Seluruh Indonesia tahun 2009 di Padang Panjang di Niah Putri. Saya ketua ketua tim perumus waktu itu. Tim perumusnya saya. Karena nggak putus-putus debat, dalilnya sama tapi hukumnya bertengkar terus antara makruh dengan haram. Waktu sudah mau sidang pleno habis maghrib, jam 5:30 sore saya putuskan dengan kawan-kawan dari Profesor Doktor kawan saya waktu itu mengatakan udah kita tulis saja. Nah sekarang begini aja Bapak tulis, diketik di dinding, hukum merokok, semua baca, oke, komputer. 1, wajib. Ada yang bilang wajib? Nggak ada, 0. Berarti merokok nggak wajib. 2, sunat muakkad. Ada yang bilang sunat muakkad? Nggak ada, 0. Yang 3, mubah, boleh. Tidak ada juga yang bilang mubah. Makruh, berantem lagi. Haram, udah tulis aja. Tulis, kumpul kertasnya, kita tabulasi. 17% bilang makruh, 83% ulama se-Indonesia bilang haram. Dibawa ke sidang pleno nggak putus juga. Akhirnya putusnya khilaf ma bainal makruh wal haram. Berbeda pendapat antara makruh dengan haram. Dua-duanya dilarang. Makruh dilarang, dibenci. Haram dilaknat. Haram kena dosa, makruh dibenci. Tidak kena dosa tapi dibenci. Nah, kalau merokok ini kita harus berhentilah. 21 hari kita nggak merokok. Hari ke-22 kita merdeka dari rokok. Berdasarkan penelitian ada 4.000 racun dalam rokok. 1 disebut nikotin. Nikotin itu hanya bertahan dalam darah 21 hari. Kalau 21 hari kita nggak merokok, buang air kecil, berkeringat, hari ke-22 badan kita sudah bebas dari nikotin dan terhindar dari candu rokok itu. Hanya 21 hari, sedangkan puasa itu 30 hari, 4 minggu, ada spare waktu seminggu. Seolah-olah Allah ingin mengatakan pada kita, hei orang-orang yang merokok, ini kesempatan bulan Ramadan kau berhentikan rokok. 21 hari. Bisa nggak? Rokok ini aduh. Tahu asal usul rokok nggak? Mau saya kasih tahu asal usul rokok? Dalam kitab Kasful Asrar, itu rokok itu berasal dari kencing iblis. Waktu iblis diusir dari sorga, stres iblis. Sampai dunia dia terkencing pertama kali. Di sorga nggak bisa kencing. Di sorga cuman berkeringat. Harum seperti kesturi. Buang air besar nggak ada di sorga, cuman sendawa. Dan harum lebih harum dari kesturi. Sempat buang air besar di sorga. Kalau mampet siapa yang nyedot? WC-nya. Nggak ada di sana buang air besar. Begitu sampai dunia, disitulah iblis stres. Kencinglah dia pertama kali. Dari bekas kencingnya itu tumbuhlah sebatang pohon. Nah, itulah yang bapak-bapak isap-isap itu. Pohon tembakau. Nah, isaplah terus. Kencing iblis, isap. Makanya ada anekdot, para setan nggak mau menggoda, orang-orang merokok nggak digoda. Ngamuklah iblis. Setan-setan, apa kamu ini? Goda itu, mereka itu. Nggak usah bos. Kenapa? Itu CS kita bos. Lu kok CS? Kencing bos aja diisap sama dia. Kami mana nggak mau ngisap kencing bos.
Berhentilah merokok 21 hari saja. Ternyata rokok ini dahsyat. Kalau kita ambil seikat daun tembakau 5 kg diikat jadi satu. Ambillah daun sawi hijau, sawi hijau. Ikatlah 5 kilo, mirip bentuknya, warnanya mirip, baunya aja beda. Buanglah ke kandang babi. Dalam 5 menit sawi habis dimakan babi. Habis. Ajaibnya daun tembakau satu pun tidak ada babi yang mau makan. Diinjek-injek sama babi sampai jadi lumpur, tidak ada babi mau makan daun tembakau. Oleh karena itu saya nasihatkan, janganlah membuat babi menjadi heran. Kalau ada orang merokok di depan babi, babi heran. Dia bilang sama kawannya, kita saja nggak mau ya. Supaya kita jadi orang bertakwa, tidak rakus dengan yang halal dan jijik dengan yang berhenti dari yang makruh. Baru kita orang bertakwa. Makanya dari sekarang nih, saya nasihatkan kepada anak-anak muda, jaga kesehatan. Setuju? Setuju? Ente mau jihad jangan ngerokok melulu. Mau jihad ngerokok nggak berhenti-berhenti. Begitu diajak jalan kaki. Gimana? Mau kuat gak? Mau kuat? Mau sehat? Mau jihad? Jangan ngerokok. Duit rokok tabung buat nginep di DPR nanti. Setuju? Saya mau tanya, yang ngerokok sehari berapa duit? 10.000, 20.000 sebulan, 600.000 3 bulan, 1,8 juta. Cukup gak buat nginep seminggu di DPR? Betul? Jadi mulai hari kita berhenti ngerokok. Duit rokoknya kita kumpulin 3 bulan, 1,8 juta nginep seminggu DPR MPR. Setuju? Setuju? Bukan. Saudara, kalau Anda berhenti ngerokok, duit punya, nanti datang, nggak ada yang bisa menuduh Anda dibayarin. Betul? Betul? Jadi kalau nanti wartawan tanya, ini Bapak datang kemarin dari mana? Duit rokok gue tabung. Setuju? Takbir! Takbir! Mudah-mudahan habis berhenti rokok 3 bulan, terus berhenti. Amin. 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 Kayaknya yang amin yang gak ngerokok. Saya pengen yang ngerokok yang aminnya kencang. Amin. Alhamdulillah. Mudah-mudahan. Insya Allah. Allah kasih kita kemenangan. Amin. Aya anu tunduh ku ngarokok cager. Aya anu cager ku ngarokok gering. Artinya sing ada kiai mah ulah sok aju ngaharam-haramkeun barang nu lain haram. Sebab naon? Al hukmu yaduru ma'ilatihi wujudan wa adam. Mata wujidatil ilat wujidal man. Wa matan tafat intafat. Ge, naon elatna? Oh, elatna teh natni ai elatna ni teh bacin. Ieu teh elatna teh bisa tah henteu. Sok. Oh, udag-udagan, mantekan, munazorohan. Ulah sok wani-wani ngaharamkeun. Cenah ieu aya dina kitab tasawuf, lain deui kitab tasawuf jeung fikih. Nek hukuman haram fikih apa ngeun hukuman make ahli tasawuf. Ayo, aya ahli tasawuf mah hiji doang nya nama min husni islamil mar'i. Nah eta bae. Tarku malayani. Tidak sawarena bagus. Husni islamil mar'i. Islamna seseorang ninggalkeun perkara anu henteu berfaedah. Atuh lain rokok baik, kancing gas ge di dieu paedahan haram goblok. Kancing gas di naon manfaat teh sia. Aya rokok diharamkeun, aya sia make jas aya kancingan. Can tasawuf sia. Tos kitu mah. Aya sia ngaharamkeun ngarokok, aya make jas di tukangna make dibelah eta malayani tutup sia. Hayo sia. Tarku malayani, ayo terus.
Lamun urang cukup dahar ku 3 huap ka 4 haram. Sebab geus teu berfaedah. Nanaonan atuh. Eta tasawuf nu kitu ngaranna. Mantap kudu boga guru dek tasawuf mah ieu mah diceramahkeun saudara-saudara bahwa itu rokok itu adalah haram. Kamakola didalilan kunyana. Dalil mending mun bener. Didanyakeun bae urang isi budak bisa ngaji teu kiai pankolot. Coba. Ayo praktek at-tanbak haramun. Tanbak tembakau. Lamun al-afyun beda, al-hasyas beda. Mantak tasawur heula tuh. Naon tanbak, naon afyun, naon hasyas, naon hasis. Atuh kudu hiji-hiji ditasawur ulah waka dihukuman. Boh imana di jelema-jelema, udang-udang nya gede, ngaharamkeun rokok, make pikir. Wah, enggeus bakal ditinggalkeun umat kajian hukumage. Nu ninggalkeunna lain umat, sa Gusti Allah ulah diajan kos itu mah teu bisa ngaji. Nang saha? Nang Allah. Sebab nang sembarangan. Ji atuh hukum nu makruh-makruhkeun bae. Adapun urusan anak kaditu na macam-macam teu lain deui. Aslina haram-haram, aslina makruh-makruh. Urang teu deui bae di deuleu bae di kitab-kitab. Jaroko mah tambak teh geus ditasawur ku ulama. Eta teh teu ngamabokeun ngan sakaran nganatnukeun geus jatuh hukum kana makruh. Ku ari diharamkeun. Rempag sia kajeun hukum. Rempag sia kajeun hukum. Deh, parang sana. Ulah sok babawa. Helanan urang bae tukang ngaji ka babawa ku pamarentah teh ulah. Nyana diharamkeun korupsi embung. Nyana diharamkeun sogok menyogok embung, ai urang di babawa teh ngaharamkeun rokok ke heula dah. Da dasar bae teh kiai mah beuki atuh aing mah nya beuki nya hukum. Ya atuh naon deui atuh. Abe dibere aing rokok ku gudang garam mabok. Sekalian ya tuh siapa emang hayang dibere bae meureun. Lain kitu ulah sambarangan ngahukuman. Ulah sambarangan tetep bae pertahankeun. Urang teu bisa nasaur jeung yen hukum mantak naon neuleuan di Fawaidul Makkiyah aya, di kitab-kitab tasawuf aya, asal bisa bae urang di kitab-kitab fikih nu lain aya. Oh ieu haram so teh mimba tasawuf atuh jang pribadi. Ieu mah haram di bidang ieu kieu elatna oh lain deui ieu mah teu sumarambah. Oh ieu mah haram. Oh ieu mah makruh pikir karak meneran. Tah. Jadi teu menang sambarangan urang lamun teu bisa maning nuturkeun kitabna bae nu bisa. Patokan urang patuluin, Faidul Makkiyah. Dan lain teh kudu nyeun hukum-hukum sorangan. Tungtungna ku ari nu ngaharam-haramkeun rokok ditaringgalkeun santri jeung umat nang saha? Nang Allah. Ku sabab naon? Teu bisa hukuman sia cak Allah. Sembarangan hukuman bae. Geus bae baralik jelema geus. Kudu kumaha itu? Ulah mentah hampura ka kiai nu ngahalalkeun, ngamubahkeun ulah ka Allah. Ya Allah, ya Rabbi, abdi pernah ilu-ilueun jeung mu'i. Padahal mah dibere duitna saeutik abdi teh. Aju abdi ka babawa hampura, Gusti hampura. Nu mantak abdi mentah hampura haju ditinggalkeun ku munya abdi. Oh nu mere duit teh mun aya mah abdi gede terus. Cak Allah tolol beureun Allah. Ya tobat dan hese. Kasalahan hukum mantak naon tobat. Cara ulama-ulama baheula hukuman cigen. Hayang datang. Itu salah meureun hukum. Bener tah? Teliti heula. Oh hampura atuh salah. Mantak naon sih? Jalain nu kiai hukuman wa Allah. Tah ngeunaheun kan? Masya Allah mantak. NU seserian we barang aya nu ngaharam-haramkeun eta kakarek unsur khusus encan unsur muatan politikna naon sih muatan politikna kan aya teu sembarangan kan mui aya di Singapura haram ngarokok polusi tah mah aturan negara di urang deuk make aturan negara moal bisa sebab naon dokter ka batur bisa jasa dokter wah ini paru-paru ya ini larangannya jangan merokok ya udah jangan merokok jarak ke kantor saya tinggal rokok dokter pasien kadinya dok tadi katanya jangan merokok kok dokter merokok nggak apa-apa sedikit mah kalau banyak jangan udah situ juga ngerokok dah mati mah bukan orang penrokok urusan Allah ya iya itu deh jadi dokter sekos itu di Indonesia. Dia tuh tidak sih Dr. Rianto, almarhum Dr. Rianto kan akrab jasa jeung abah.
mun ka dieu nya mere obat dok ini obat ini dok ini kalau udah kebanyakan dikasih tetangga boleh udah nggak apa-apa kalau ini baru udah kasihkan aja lah ceknya babari dokter Wijayanto mah jadi orang terkait itu ngerokok banyak nak ku pada ditanya dok kok ngerokok nggak ada penyakit nggak apa-apa yang ada penyakit nggak boleh ngerokok udah kita sama-sama ngerokok jarum deh nyana ngerokok nak atau jengkula dirinya di kantor ngerokok bahayanya nama itu jadi jangan apa kantor kedokteran dia bau rokok wah Wirianto geus macam-macam bae Masya Allah nah cerita hukumna sakadar mah buya cidahu ngerokok penting aing ngaji geus jam 2 eureun heula ngerokok capek meureun ngerokok ngaji gulung ngerokok ngerokok giliran bae urang ngerokok ulang ngerokok sia aing nya ngerokok aing urang teu meunang apa aing mah capek sih mah henteu kata jadi pareuman nya urang mah teu meunang urang teu meunang nu ngadengekeun nya ngerokok apu ya eta nah sebabna atuh aing mah aya elat nu mantang ngerokok aing mah haraseum jeung capek aing sia ngadengekeun doang mah ngerokok adekeun rokona tuh henteu teh mah leuwihna kadekeun mah nah eta ngarokok biasa kieu prawira ngarokok maksudna naon ukuran kadinya jago ngaji ajengan imam guru kula Garut neuk ngadu naon nyana Juman bisa Syamsiah bisa geus puguh kitab-kitab bangsa Alfiah Samarqandi mah nyana mah aya teh muridna cengkodir teh benda kerep eta gaji khusus di nyana jago ngajina mantak begitu aya anu ngaharamkeun speaker seuri bae nyana ngaharamkeun speaker make naon cenah ngaharamkeun make alat naon maksudna make parabot piki apa parabot tasawuf salila make piki atuh deuk naon nyana mah atuh deuk mana kitabna nu ngaharamkeun speaker mana hadis mana turunkeun cekna hayu urang mantekan urang kudu jubanan urang jamu jawamean jago jasa eta kan jago jasa ngajina ngarokok nyana atuh Aisyah tuh bisa ngaji teu ngarokok maksudna ngaharamkeun gitu itu ngarokok masalah je kene-kene haju teu beuki ngarokok atuh ulah urusan haram teu beuki ngaranna lain deui jadi cenah nanya ka kiai kiai ngarokok teu aing mah nu mantak ngarokok abeh dibere rokok kan lumayan ngajualan rokok bae ge oh sia ajeuna mah aing hayang ongko dibere henteu Daya cerita hukum Masya Allah semarangan tanda kula semarangan kaliti heula tarigi tuh at-tambak haramun kukula kadenge ya atuh urang Garut man merlak non tembakau dikedu melak tembakau terus NTB melak tembakau eta teh tembakau Indonesia teh diakui luar biasa aset tembakau Indonesia teh termasuk aset nomor kebarang wadena luar biasa anu asup ka negara teh sabaraha persen aset gede anu mantak aja diharamkeun aya unsur naon ye aya urusan polusi atuh teh mah undang-undang negara pek bae aya bisa macara Singapura mun ngerokok urang tengah-tengah kota 3 juta namun di pinggir kota 2 juta namun di sisi hotel 1 juta lamun di jero kamar 500.000 aya aturan-aturan anak lamun endek aya khusus tempat ngarokok taman plus urang keur kieu bae ditungguan bae ngarokok ditungguan ku jelema make hejo-hejo isi anak nungguan kuntungnya Pak saya ditugaskan oleh negara untuk ngambil kuntung oh jadi nggak ada tugas urang keur ngarokok bae ditungguan ku nyana tah dicen bae ku urang cokot ku nyana heula ngarokok